Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Brat that lagoe. Lagée hana ureuëng keudeh. Sang pih teusibong pantôn saboh ilée. Sang hai namanya bungong, indah malam berseri-seri. Sambutlah salamku, wahai saudara, salam pertemuan di malam ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan marah-marahlah. Takalon bungong seunang tadakwah, trok bak janda bolong na sagoe jih. Seumangat malam nyoe. Hana geujak janda kana bungong ko. Alhamdulillah khalaqal insana allamahul bayan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fil kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Sadaqallahul azim. All praise be to Allah, Lord of the world, King of the king, the merciful and beneficent. Blessing and salutation to our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who brought us from the darkness to the lightness, from jahiliyah tradition to Islamic tradition. Bék ilée nan teupeue arti. Maka peue bunoe salam? Peue jeuet na neukheun bunoe salam dah? Oh, até Muhammad ya. Oh, that na teuh. Oh, bunoe karena na prophet likot. Oh, arti prophet nabi. Meunyoe boh phet peue? Mari. Jadi na info bunoe teungku meunyoe dakwah keunan bahasa Inggris neupeugah haba. Peue jeuet? Aneuk kuliah cukup le. Karena awaknyan le jurusan itu bahasa Indonesia, bahasa Inggris, bahasa Mandarin. Ka lheueh siap bunoe beungoh. Bunoe meukuboh-kuboh bah lôn hafai. Nan teupeue arti nyan? Apa cit tapeugah bahasa nyan? Aku taulang bahasa droe teuh mantong. Gurée-gurée nyang likot neupeumeu'ah. Meuri lagée taék kafai Sukhoi keudeh. Lôn malam nyoe ka lagée ureuëng ba peusawat keudeh. Peunumpang likot lôn ikeue. Ya lôn peugah masalah kapai satu, karena payah peugah nyoe sarab kato ngon peue nan ni pelabuhan. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puja marilah sama-sama tasanjung sajikan kepada Po teu Allah, nyang mana oleh Allah bak malam nyoe mantong neubri keuseumpatan tanyoe hirup nafah di dalam suasana tanyoe sambot uroe lahé junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang mana oleh Allah pula yang telah menciptakan keindahan ataupun kebaikan. Dan keindahan tersebut Allah ciptakan na tujoh bahagi. Yang keuphon adalah sasoe Indomie nyoe. Pane Indomie lé phon. Até ujeuen lagée nyoe cit ka teuingat teukumpeuen takue. Deuk teuh bék meunan, até tapeugah Indomie seudap lom. Kon Indomie malam nyoe. Indah. Ha. Masa Allah geupeujeuet Indomie? Yang kedua, manis ataupun cantik. Yang keulhée adalah cahaya, yang keupeuet sinar, keulimong gelap, keenam halus, dan ketujuh lembut. Setelah Allah menciptakan makhluk dan segala sesuatu, Allah ciptakanlah tiap-tiap sesuatu itu menjadi satu bahagi indah untuk na lôn dum hana jaweueb, hanya geuiem. Ladôm geuneuk kheun susu. Bék yo neumak, malam nyoe bék yo. Nyang troh keunoe luar biasa nyoe, kon cilét-cilét nyoe. Adak salah-salah keuneuk peubeutôi, keu nyan Pak Keuchik? Nyang salah dah beutôi. Indah untuk, nan jaweueb lah sagoe nyan nyoe, sungai. Padahai indah untuk surga kon sungai. Peutunyok jaroe sigoe soe galak tamong syeuruga. Peutunyok jaroe. Nyang galak tamong syeuruga cit. Ureueng agam peujeuet treb that geutunyok jaroe. Nyang galak tamong nuraka cit tunyok. Ti mandum galak tamong, cit dua boh sagai geupeugét. Peue yo na? Malam nyoe tapeugét dakwah geupeugah lé Pak Keuchik, ureueng 8.500 droe gampông nyoe. Nyang na jak 85 droe meuseue. Peue yo teuh? Na geupeugah lé Allah syeuruga ngon nuraka. Rupanya ureueng-ureueng nyang jak keunoe malam nyoe meurupakan ureueng-ureueng nyang cinta keupada Nabi. Dah bukti cinta neuh nyang bunoe neuboh lip neujak bak jalan ka abéh roe ka bulut. Tapi tu jak meukapo-kapo, kapo-kapo adak bunoe cilak neuboh cilak-cilak, argumentasi modern baru, tapi ka itreun ka lagèe hantu hi. Tapi troh keunoe ureueng droeneuh, walau cilak-cilak ka lagèe hi, vampir teutap neuduek malam nyoe. Nyoe langkah demi langkah bunoe meutasbeh para malaikat. Soe nan geucupo Hendon meuseue. Kak Baiti meuseue. Cupo Ramulah na lam kawan nyoe tu. Kak Halimah na lam kawan nyoe. Cuda Kathom. Kak Mariah. Kamoe sidroe tan troh lagoe du. Mau ka du. Meunyoe gohlom troh Kak Baiti, Kak Mariah beda piôh malam na pakat. Lheueh nyan teuma bék yo na geupeugét syeuruga ngon nuraka. Maka na ureueng malam nyoe gohlom troh, yaitu hidayah nyan, kaum mak sekalian. Seubeutôi jih masalah hidayah, lam minét bisa troh. Contoh, watèe geuhôi bunoe, na troh bunoe teungku dakwah, kaum mak kaum meutuah nyang berbahagia, bai hôi bunoe keunan. Malam nyoe na dapeuduek dakwah, bai hôi meuseue Al-Mukarram, nyan jeuet neujak. Keucuali hôi, bai hôi meunoe, almarhum bai hôi. Nyan beda jak, almarhum dari Aceh Utara meuseue. Peubuet neujak hantu dakwah. Nyoe dum ureueng dakwah malam nyoe, ya geujak. Tapi nyang ka troh keunoe malam nyoe meurupakan ureueng-ureueng nyang Allah pandang deungon rahmat dan kasih sayang-Nya. Takbir sigoe! Ilih malam nyoe, soe peugah 85 droe? Geunta meulasah malam nyoe. Maka mak pun neuhieng lam syeuruga, lam nuraka tapeugah nyoe. Meunyoe lam syeuruga bunoe mandum galak tunyok jaroe. Até takheun lam nuraka mandum peutreun. Beunteupeu mak lam nuraka seubeutôi jih le ureueng inong paki. Na yo na. Lam nuraka le ureueng inong paki. Jak dakwah malam nyoe le ureueng inong ah. Dit ureueng inong cit malam nyoe. Tapi bék yo na hadis Tibrani, "Nisa'ud dunya, nisa'ul akhirah." Ureueng inong nyang na lam donya nyoe, ureueng inong nyan kheueh singoh nyang akan geutarek balek keudeh u akhirat, dan meunyoe lewat lam syeuruga singoh, geupeugét ureueng nyan keucantikan meulebihi daripada bidadari. Walau i donya hi lagèe ék leumo rhah lé ujeuen. Meuseue gobnyan hi klot lagèe pungo kanot itam. Até geujak meucapo-capo kadang hana lagak. Boh idong keu mancong, mancong dalam pesek. Tapi lewat lam syeuruga singoh, Allah peujeuet ureueng lewat nyan. I donya walau hana lagak geuh, tapi meunyoe lewat lam syeuruga singoh, nyan keucantikan Allah peujeuet meulebihi daripada bidadari. Na beureh mak? Bidadari kok indah. Ya, nyang keulhèe, nyang keuphon bunoe indah untuk surga. Nyang keudua, manis ataupun cantik, yaitu untuk nanturi kiban lagak bidadari, lôn peugah malam nyoe. Ha, kecantikan yang dimiliki oleh bidadari, aléh aneuk dara gampông nyoe nyang pakèk beudak produk Wardah. Atau le iboh jinoe beudak Cepu. Le iboh jinoe beudak Mustika Ratu, até iboh putéh muka ka itam takue. Walau kadang iboh beudak My Baby, putéh muka ka itam aki. Tapi meunyoe itam aki hana peue, jeuet tasok stoking. Tapi meunyoe itam takue paki tiak bloe Pepsodent bak simpang nyan. Meuteuhah di jilbab geutanyoe, ha? Kok muka putéh, ikah takue itam? Oh, pasti cewek belang-belang. Maka gét itam aki jeuet tasok stoking. Na galak nita aki? Nyan jak bak rumoh lôn, pih tamong itam aki. Meukeramik nyoe meunyo itam aki, itu meucap-cap troh droeneuh. Ka. Nyan cantik bidadari. Andaikan malam nyoe itetes ileue bidadari di ateueh peurmukaan donya, breh ruwah malam nyoe keunoe donya nyoe. Sungguh seumeurba wangi. Harôh tawoe malam nyoe meusidroe pih inoe. Tapi ci tetes, ie babah aneuëk dara geutanyoe. Iéh malam, breh meuruwah bak bantai éh. Ipeugöt pulowéh sabang. Ci neucom keuh. Beureutoh bèe. Tapi adak-adak beureutoh bèe ureuëng agam teutap bantai nyan tapi. Keuneuk mak, bèk hai bantai lôn nyoe, itakeh kudum hai lôn nyoe cit. Man bèe terasi, adak terasi pajoh-pajoh bantai-bantai. Hanya bak khém lom ureuëng droeneuh kah. Berarti mak cukup indah syurga nyan. Ho aneuk muda dum. Udeb geutanyoe di ateueh peurmukaan donya nyoe, neukalon na ureuëng ék moto Pajero Sport, neukalon ék moto Fortuner, rumoh meutingkat cukup lagak rumoh ipeugöt, ijih cukup kaya, péng hantom peureunah ôn 50 ribèe lam bhèb, tapi keuseunangan nyang jih miliki baru 1% mak, keukayaan, keumewahan, keuseunangan lam donya nyoe tok baru 1 persen. 99% teuk mantong lam sur. Neueu donya, tajak ba aneuk teuh batèe iliek, teungoh-teungoh tameurameuen kok seunang teuh. Teungoh-teungoh tameurameuen takhém keuluwarga, meuiputa teuh pruet teuh. Broh jiputa payah jak WC tajak toh ék ilèe. Siat teuk baru lanjut lom, yaitu keuseunangan. Berarti keuseunangan i donya nyoe gohlom sempurna. Dan lam syeuruga hana toh ék toh iék lé. Bèk reuncana keuneuk peugöt WC lam syeuruga hana. Makanan lam syeuruga ka lagèe tapajoh bunoe. Watèe pak geuchik geubi khauri lôn bunoe bak takalon blek-blek aneuk mata teuh. Di ayam keprek Kaili Amin ikeue droe bunoe. Di ayam kulasah, ayam kulasah ikheun, ayam kulasah, eungkot, apa ayam kulasah, manok iboh sambai alèh iboh seulendé bleh sambai bunoe. Tapi lôn kheun bèk ilèe neubi keu pendakwah, takot tahan apah teuh lôn meulagu geuwoe ureueng. Ka keuh droe kupajoh teuk walaupun geuhidang cukup mewah. Peurgeudé pajoh. Alèh 2500 pih péng bunoe. Ka, teungku-teungku sekalian. Muphom jih lam syeuruga singoh meunyoe hawa teuh makanan kok hawa teuh cicém, teungoh ipo cicém lam syeuruga singoh. Cukup hawa teuh beuteupanggang cicém nyan. Fuap, suap ka na ikeue teuh. I donya na meunan jinoe. Meukeuna makanan barô iteubiet baroesa, ayam penyet iteubiet. Ayam keprek baroesa, dua uroe teuk iteubiet ayam geudam lom. Na payah jak bloe kudeh. Tapi lam syeuruga hana payah singoh. Watèe ipo meusu cicém, hawa teuh beuteupanggang, hawa teuh beukeuprek. Peujeuet neukhém watèe ureueng keuprek, peue seuring keuprek linto lam rumoh nyoe. Ka, teuduek lam pingan geutanyoe, bak takalon, sap, puléh. Droe taju hana payah dong tareuet-reuet ilèe. Ho sayeuep, watèe troh bak keudè ureueng KFC, ilôn sayeuep beuh. Troh cupo hendon lôn sayeuep beuh. Troh bang baka lôn sayeuep beuh. Ureueng meukat meukahe tabeh sayeuep bandum. Meulèe-lèe cok sayeuep ideh hana, peue nyang hawa teuh na. Maka itulah beda syurga. Dan lam syurga aneuk muda hana jomblo. Peue cit kah sôk nyang buet. Bèk lé pak keuchik kon ni miet sôk jomblo nyoe. Bèk lé aneuk padum boh sapo kana rabaru kah nyoe. Lôn kalon cukôp tho-tho kahi keuh. Beutôi lam syeuruga hana jomblo. Pane jomblo lam syeuruga? Lam syeuruga akan na bidada. Man kamoe agam geubi bidadari, ureueng droen peue teuma geubi mak? Heeh, meunyoe kamoe geubi bidadari ureueng agam, ureueng droen peue teuma geubi mak? Pane bidadara tu. Tak bereh gampông nyoe dah peugah haba. Meuseu itam, putéh, pijuet, tumbon, bidadari, bidadara keuh nak nyoe. Pane jak beuet ilèe. Pane na lam syeuruga ilèe bidadara. Watèe ka takheun ureueng agam peue geubi, bidadari, ureueng inong bidadara. Kon mak, lôn peubeutôi malam nyoe, lam syeuruga kon bidadara geubi keu ureueng droeneuh dan kon brondong. Kon le jinoe emak-emak galak keu brondong. Kon brondong, tapi ureueng inong meunyoe lewat lam syeuruga geubi yaitu muda belia. Tuléh, tuléh, tuléh. Ha, nyang hana pulpen mi bak kueh tuléh tu. Ha, bèk singoh tem meurumpok ureueng majlis taklim, oh, geutanyoe lam syeuruga singoh ureueng agam geubri bidadari, geutanyoe bidadara. Ideungoe lam aneuk miet sambông-sambông, oh, bidadara, bidadara, sampai-sampai tuha bidadara meulinoe. Preh lam syeuruga pat bidadara, pane na bidadara ideh. Nyang na muda beulia keu ureueng droeneuh inong, mak. Ulang sigoe teuk, kamoe agam peue geubi? Beutôi, ureueng inong? Kan muda Rusia, ha. IQ sang ka meujampung ék peunyueng sang dum. Ka, muda beulia, ka. Lam syeuruga aneuk hana jomblo na bidadari. Dan kendaraan nyang na lam syeuruga kon lagèe Honda Vario, kon lagèe moto Kijang Innova, kon lagèe Honda Super 70, Super John, kon. Lam syeuruga kendaraan tanyoe geubi yaitu Buraq Barqun. Arti barqun, kecepatan. Jadi meunyoe pakat meulet-let antara kapai ngon buraq 18.000, koh ribèe tinggai kapai. Jadi, sap memandang, pam gadoh. Itu adalah buraq. Maka buraq nyan hana payah boh minyeuk. Idunia nyoe teungoh tajak-jak ka dipayah pakèk Pertalite, Pertamax, beurokon na bensin nyoe ka meuhai. Gara-gara presiden hom, malèe sigoe gara-gara hom. Tapi sabe teungoh laôt inan minyeuk, tapi ibi tan keunoe. Jadi, lam syeuruga hana lé boh minyeuk singoh na buraq neubi lé Allah keupada geutanyoe. Kalau ulang bacut teuk, maka keumewahan nyang na lam donya nyoe nyang ureueng kaya miliki nyan barô 1 persen, dan 99 persen teuk mantong lam syeuruga. Na pakat balek u syeuruga? Mudah-mudahan ureueng nyang troh keunoe malam nyoe beu Allah peutamong keu dalam syeuruga Jannatun Naim. Ngop-ngop geukheun amin lagèe takheun syeuruga. Nyang bèk ladôm bak ibadah. Nyang keulhèe na Allah peujeuet yaitu cahaya. Cahaya untuk matahari. Nan turi matahari? Ha, yaitu biet blah timu watèe beungoh. Nyoe blang teufat peue? Blang teufat timu, tapi teubiet mata uroe di blah timu. Pui gampông nyoe teubiet phon peue lé? Ha, jadi seumantong mata uroe sang gèt tapi nah, nyoe lôn kalon lagèe lôn ék kapai teujak u Sabang baroesa. Jadi meunoe mak teungoh-teungoh lôn jak lam peurjalanan baroesa, ci neupinah sigoe, nyoe lôn peugah bacut ceurita baroesa. Ci neupinah ilèe. Meunoe ceurita baroesa kan. Teungoh lôn jak-jak leungoe-leungoe lagèe nyan. Jadi mi meulôn meuratéb teuk dan lôn barô baroesa jeuet keu keutua Forda, Forum Dai Aceh. Jadi meunan bak jiangkat lôn baroesa neumeudoa ukeue lôn pimpin Forum Dai Aceh nyoe, nyoe kamoe kadang tukang lét singoh ajaran sesat. Peue nyang na keumaksiatan jeuet kamoe tangani seumampu kamoe mak. Jadi baroesa paih trok telepon u Sabang malam phon dakwah. Han tulông jak u Sabang karena daerah jih biasa u Laboh daerah keudeh. Teungoh-teungoh ék kapai lagèe nyoe persis leungoe nyoe. Até-até troh bak teungoh laôt meugoyang teuh kapai. Seng, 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 goyang. Seng, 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 goyang. Lôn meuratéb teuh, "La ilaha illallah." Meugeudeungoe lé ureueng sampéng ureueng inong na geuba aneuk saboh bina aneuk. Habéh jih nyang sôk luweue Pertamax nyan. Ka? Teungku, teungku, nyoe kapai-kapai kai meuratéb lagoe nyoe. Kheun ureueng sampéng. Man peue jeuet, teungku? Peue jeuet kapai-kapai kai meuratéb nyoe, iem lé siah. Tayue iem lôn teungoh meuratéb. Meutamah teuga lôn meuratéb, teungoh-teungoh lôn meuratéb geukheun lé ureueng nyang sampéng, "Teungku, meuhan meunoe mantong teungku." Kayue gobnyan. Nyoe kabra aju nyoe teungku goyang, teungku. Apabila bak uroe nyoe lham kapai nyoe teungku, lôn titip aneuk lôn bak droeneuh teungku. Aneuk miet bunoe nyan, nyan. Nyoe walaupun secara langsung hana peue memang ata keujadian na. Meubeungéh kan geudeungoe nyoe, malah geukhém siat teuk sang. Teungoh-teungoh keuneuk jok aneuk nyan bak lôn geukheun, "Teungku, na honda lôn lé barôh di lôn kubah." Basa ureueng nyoe di Banda Aceh, di barôh di yub. Padum BL lôn tanyong, 527, alé BL 527. Oh, gét lôn seuôt. Ha, ci neubayang. Ilôn lam kapai nyan. Aneuk gobnyan lam kapai nyan cit. Honda lam kapai nyan cit. Lôn tanyong bak gobnyan, "Lakoe neuh ho?" "Teungku, lakoe lôn, Teungku, meulinggai lam laôt cit, Teungku." Oh, lam kawan nyan nyoe sanggeut keuneuk cerita. Oh. Di gampông nyoe tem meuninggai ureueng. Oh, Pak Geuchik tem pengumuman kiban nyoe. Pengumuman, innalillahi raji'un. Oh. Bereh, siat teuk kupeurunoe. Meunyoe dum ureueng meuninggai laôt neukheun, oh. Preh-preh saboh saat, generasi ubé inoe singoh meuninggai ureueng lam gampông. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Abang Maun, rhot cong bak trieng bunoe ka maté. Oh, no, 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 no. Nyan saboh saat. Meunyoe dum cerita saat nyoe, lam laôt meuninggai ureueng. Oh, oh, oh. No, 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 no. Oh lheueh geukheun lé gobnyan, "Ka meuninggai Teungku. Lakoe lôn lam laôt ureueng jak u laôt. Maka trok mat that lôn Teungku. Maka bak uroe nyoe kapai ka brat that leungoe Teungku. Aneuk lôn nyang ubit lôn jok bak droeneuh Teungku. Honda lôn di barôh lôn jok bak droeneuh." Ci neubayang. Meunyoe bit ngop kapai nyan lompat. Ci neubayang ureueng dah bèk lôn peugah. Bak teungoh laôt geujok aneuk geuh bak lôn, geujok honda-honda lom bak lôn. Kiban muphom, berarti na yakin keu Teungku gobnyan? Sang seolah-olah geupike lôn, meunyoe kapai nyoe berarti ngop, lôn cok ridak lôn peusuah. Sang, sang. Óh lheueh nyan lôn nom lam laôt, lôn peuteungoh honda gobnyan u ateueh. Sang. Óh lheueh teuma lôn ikat ridak idéh likot, meulumpo lagèe lumpoh burak ngon aneuk gobnyan. Sang. Darat. Nyoe meunan. Ci neubayang, lôn bak teungoh laôt, tapi geuyue meudoa aneuk geuh meuseulamat, geucok bak lôn honda-honda geupo bereh. Keuji malam nyoe na yakin keu lôn. Troh bunoe, bak peugah bunoe, gampông nyoe ureueng 8.000, meusok teuh bajèe biasa, seulapéh bajèe rong. Nyoe kayée ngon ureueng, jareueng lôn pakèk jas. Neu bak YouTube hana patéh teuh Teungku Saiful Mulyadi, biasa seulapéh bajèe. Tapi 800 droe ureueng lôn tamah saboh teuk nyak bèk hia. Biasa keu ridak nyoe mak lôn pakèk ridak phui lipéh lom, tapi uroe nyoe ridak Habib Bahar keunoe. Meunyoe taploh, jeuet limbot droeneuh mandum malam nyoe. Na yakin malam nyoe? Peue tawoe jinoe atau tapiôh atau kaseb atau kabeh kiban? Tasambong. Neu-eu meunyoe neuwoe, sabab nyang peugöt dakwah jameun Abu Lahab Teungku. Watèe Nabi Isra Mi'raj nyang peugöt dakwah Abu Lahab. Jak peusapat ureueng, ha, Abu Lahab jameun. Óh lheueh Nabi watèe nyan watèe lheueh woe Isra Mi'raj, Abu Lahab peusapat ureueng dum, that jai. Nyang geuthap paléh Abu Lahab. Hana abéh dakwah gobnyan lom pakat woe pané jak ék u langèt lé bunoe nyan. Meudui dong siblah ki, dui dong siblah teuk rubah hai. Nyoe kai peungeut tanyoe jak dakwah, nyang awai woe pih Abu Lahab. Maka lôn ulang sigoe teuk, nyang peugöt dakwah jameun phon Abu Lahab peusapat ureueng. Nyang woe phon Abu Lahab mangat that malam nyoe. Berarti tatanda malam nyoe keuturonan Abu Lahab meuri. Dakwah gohlom habéh ka geuwoe. Nyang agam meuseue geuteubiet enteuk gohlom habéh dakwah enteuk nyoe sabe-sabe keudroe-droe na. Eh, Cik Lahab ka geuwoe. Nyang inong, bam geubeudôh soe teunyoe nyang inong? Cik Lahabon. Meunyoe aneuk miet woe soe tahôi? Meunyoe aneuk miet woe soe takheun? Lamiet laju. Man meunyoe bencong woe malam nyoe susah, bencong woe bagi. Meunyoe na bencong lam kawan nyoe, keunan peureté bencong nyang peugah bak idéh, aduh, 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 na. Meunyoe jih woe malam nyoe soe tahôi? Soe tahôi na bencong woe dakwah awai soe tahôi? Nyan hôi keudroe di lôn soe hôi nyan. Sabab parah bencong meunyoe uroe nan jih Marduki Teungku. Marduki, watèe malam ka si Kiki. Watèe uroe keureuja bangunan, watèe malam ka bak salon jih. Ha, jadi beda antara bencong ngon tanyoe. Maka geutanyoe nyang malam nyoe, meunyoe bit neuwoe siat teuk gohlom habéh dakwah, na pakat tunyok keuturonan Abu Lahab, ka beureh ureueng soe na woe ka na idin bak lôn. Soe tunyok jaroe teuléh na nyang woe-woe soe keuneuk woe? Meusti droe han teujeuet woe kan? Ka beureh. Óh lheueh nyan, tapeugah masalah mata uroe. Mata uroe meunyoe teubiet blah déh nyan mata aman tanyoe beribadah kepada Allah. Tapi tatkala mata uroe singoh teubiet blah barat, idong inoe bak teungoh, inoe phon baru mulai peunderitaan udeb di ateueh peurmukaan donya. Nyan hana lé mak ka geugunci ya bu. Nyan amal ibadah hana geutueng lé. Bèk geutanyoe bak idong mata uroe phon bak teungoh, mulai beungoh nyan phon ubé nyang na harta taneuk sumbang. Ubé nyang na ureueng taneuk meuseudeukah. Tacok teuka musala, tajak ibadah keunoe 24 jeuem, nyan hana geutueng lé meunyoe mata uroe ka ideueng inoe bak teungoh. Meunyoe ka troh mata uroe bak teungoh, nyan ka mulai troh angén peudeueng. Na rencana peureulée angén peudeueng? Na rencana? Paih that nyan, na ipeugét lueng lé Pak Geuchik nyan, paih that. Nyan meunyoe na angén peudeueng, paih that péng lueng peugét ju. Teukeudi singoh ikoh, suam ikoh, ikoh bak kayée, han reubah teuron, lôb lam lueng aju. Teukeudi got ureuëng hana meuho plueng lé, paih na got Abang Beni, wung glôb ju keunan, bung. Ék-ék meulipik, hana guna lé cit nyan. Neubeudôh ju bék reubah bak kayée. Tapi ureuëng nyang teumeungkalon kiamat meurupakan ureuëng paleng brok di ateueh peurmukaan donya nyoe. Peue tameulakée brôh tanyoe eu kiamat? Tameulakée bék rôh geutanyoe. Lôn yakin ureuëng-ureuëng eu kiamat singoh, peureute ureuëng-ureuëng nyang pajoh péng judi di ateueh peurmukaan donya nyoe, nyang singoh akan lahé aneuëk bé, peue arti bé? Bui. Nan turi bé. Cék mé lawat jinoe saboh bé 70 ribée. Game chip domino, game seketu, seketu, seketu. Bak jalan jinoe, jackpot super win, jackpot super win, jackpot super win. Keu lé meuratéb durung bak jalan uroe nyoe. Tapi lôn sambong ilée siat mantong mukadimah, siat teuk tapluek takupas seutajam silée. Bana meunan mangat. Boh 2000. Barô cuplikan mak nyoe, barô penghormatan, Pak Geuchik ulôn ru. Reuncana lôn piôh dakwah malam nyoe poh 4, na pakat? Ka salah teuma droe. Hana geuntar geutanyoe ujeuen malam nyoe, tapi tabuktikan cinta geutanyoe kepada Rasulullah. Siap? Rasulullah hantom pernah diakheun arwah keu gobnyan ka nyan. Meubak doa, até ureuëng heuningkan, até geuhadirkan, teutap ila hazaratin, maka hadir ila hazaratin. Ka nyan? Ka takheun ila arwahi Nabi Muhammad. Tapi teutap ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Maka beunyakin mak, malam nyoe Nabi neuhadir di teungoh-teungoh geutanyoe. Geukalon geutanyoe malam nyoe, beurati lapar toh droe ureuëng inai gampông nyoe. Rupanya dit noe kheueh nyang beutôi-beutôi mantong cinta keupada lôn. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Mudah-mudahan ureuëng ka troh keunoe beumeusapat ngon Nabi singoh di uroe kiamat kelak. Mak, meunyoe ka troh mata uroe teubiet blah déh akan su geumuroh i langét, dan su geumuroh nyan nyang akan iteubiet darah lam geupunyueng geutanyoe. Mudah-mudahan geutanyoe nyang ka troh keunoe meusidroe bék teumeu kiamat, mak. Tapi labang donya ka abéh itarek, labang donya adalah gunong, tapi gunong ka abéh ibeuet. Di daerah kamoe Bukit Rata, na lagée nan ka rata, ka abéh ikrok dum gunong-gunong. Gunong meurupakan labang dunia. Dan meunyoe teujadi geumpa mak, hana kong lé donya nyoe. Sang lôn kalon, donya nyoe hi hana treb lé. Mudah-mudahan geutanyoe nyang ka troh keunoe, sigohlom mata uroe teubiet blah barat, mudah-mudahan ka jinoe tapeusapat amal ibadah. Nyang keupeuet na Allah peujeuet, yaitu sinar, sinar untuk rembulan. Nyang keulimong geulap, geulap nyan untuk malam. Berbicara malam, kon na uroe na malam. Tapi mak, abu, aneuëk-aneuëk nyang na i rumoh, meunyoe hai tri teuh uroe teuh malam neupeuleumah. Sabab lôn kalon uroe nyoe hana meurilée teuh uroe teuh malam. Keu nyan Pak Geuchik? Masa duek bak keudée wifi, poh 8 ijak, poh 8 beungoh iwoe. Ilôn sandut lôn deungoe saat nyoe keunan ikheun, "Oi, nyoe meudakwah malam nyoe. Panitia, ho aku, na itôb keudée." Na itôb. Tiga teuk neuriwang, kadai itôb luwa, main chip dalam. Ci-ci kontrol tiga teuk. Meunyoe bit keudée malam nyoe, di nan ka neubak boman na dakwah, neutôb keudée, itôb pintoe, ipeutamong ureuëng, i dalam peunoh keudée-keudée neutot malam nyoe. Na pakat? Buka aju. Saboh ré tutong malam nyoe dan tupat. Kiban, boleh? Jaga moto tapi habéh angén. Nyoe hana jeudeh jieb ié lé, panah that malah dakwah nyoe. Adak grah hana jieb lé ié. Ié ujeuen dum mitreun. Puhan bereh teuma. Nyang peugah ka na lôn, nyang ipreh ka na lôn. Keu nyoe tanyoe ureuëng Aceh, até peusu milikot, oh, kupok-kupok lheueh. Até beukah kaca pring nan tuka tengah. Tapi tanyoe hana yo ketua Forda, apa yo? Pi demo inoe telepon pasukan. Tapike dit pasukan lôn droeneuh. Insya Allah kon tajak peugah keu nyan. Insya Allah awaknyan hana éh malam teugoe. Nyan ban bak pike ureuëng nyoe keu agama. Ka. Na malam na uroe, malam jih geuyue yaitu mita raseuki. Malam geuyue istirahat, watée ibadah geuyue piôh, bèk raseuki sabe. Ureuëng Aceh ladôm keu na si hana mita péng lé uroe nyoe. Ureuëng Aceh kon keuturonan raja, buet bèk paya, keurija bèk susah, gaji beumeuruah, beudôh éh poh 8, muka gohlom teurah rukok beukana bak babah. Yes, baik sudah alam. Hai, geutanyoe hana rukok kan peureuseh lagée perampok dan senjata kan? Tapi beuna yakin lam kubu singoh hana rukok teungku. Keunan ureuëng uroe nyoe hai geupinah lé rukok neupinah, sigohlom maté neupinah lé keudeh. Memang nyan barang meukruh, tapi lam kubu singoh bèk reuncana lakée malaikat rukok dua bak hana. Ureuëng-ureuëng meuninggai nyang candu rukok di ateueh peurmukaan donya nyoe, malam peurtama lam kubu susah geuh. Peue jeuet susah? Hana rukok Ji Samsu ideh. Hana rukok Magnum ideh. Nyang na peue? Hana ibadah, tungoe geujok 'oh pat na rukok, binoe geujok rukok. 'Oh pat piep geukheun, piep, piep. Nyang weng-weng gadôh ngon chip geukheun malaikat, weng, weng. Oke, weng chip mak weng, gleng, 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 weng nyang keudroe, weng, weng, ha. Nyan lam kubu singoh geuweng-weng, geuweng-weng, malaikat neukira laju jeuet lagée manok-manok nyang teungoh keumarom, keunan kok, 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 até na. Ka peubuet keu laju keudeh, hana ka patéh, ka rasa keudroe keuh. Nyan ban dakwah malam nyoe meunan crah meunan beukah. Malam baroesa lôn dakwah inan di Laweueng, Laweueng. Ituléh judul lôn teumeung baroe keu that cah awak tuléh judul. Peue ituléh? Nyoe dakwah malam nyoe seb brat leucu han paten kalon keudroe nyoe. Meunan nonton saja lé ureuëng. Nyan judul sabai peugah. Malam nyoe bèk peugah-peugah judul meunan. Peugah laju dakwah di Blang Tupat adak ujeuen meusipreuk ureuëng jak. Meunan peugah. Ka meusipreuk ureuëng. Ka peujalan ladôm. Nyang beujalan nyan tinggai pre-pre cok ilah teuma teuga ujeuen meubrôh meuguwoe. Nyan biasa ureuëng duek nyang galak watée ujeuen hana payah tenda, jareueng manoe biasa. Wam troh ujeuen manoe aju, tinggai bloe sampo sagai satu. Nyoe baru mukadimah dakwah. Ka. Maka na watée malam paleng gét, yaitu watée mustajabah doa, mak, sepertiga malam, ha. Nyan teuk neuklik teukeudi aneuk neukabatat, teukeudi peurumoh neukabatat, teukeudi peurumoh neu, kadang droeneuh ya agam, ka hai teumagun lé inan cit meudoa bak sepertiga malam. Peurumoh lôn, ya Allah, uroe nyoe. Taju jroh manok boh iték jroh. Até peugah ié sigoe ka salah, ka salah. Kui boh saka lam ié boh sira. Meunan meudoa bak Allah tu. Sepertiga malam lewat poh 1 ka jeuet meudoa nyan cukup lagak mak. Beuh? Jadi pisah. Na uroe, na bèk laloe uroe nyoe teungoh malam aneuk muda manfaatkan malam minggu. Jak cok neudara gob, peuék likot Honda R25. Oh, meunoe Honda nyan. Inoe peuduek ni inong, meunoe Honda nyan, meunoe Honda nyan. Inoe peuduek ni inong. Até taeu ni inong likot peureuseh gaya cunggok pop likot. Iba keudeh bak-bak kafe. Kafe geuthèe cah jinoe jameun hana lé uroe nyoe. Nan-nan meuseu Benny, Benny Cafe uroe nyoe. Nan-nan uroe nyoe Marcos, Marcos Cafe. Nan-nan uroe nyoe adalah Idris My Baby. Idris My Baby Cafe. Pah uroe nyoe ya Aceh dum. Sang irau hana pre lé, sang kupi espresso, sang espresso kupeugah haba lagèe nyoe. Hana pre kubloe. Pakon hana tuléh. Keudè kupi mantong Aceh kan nyoe. Tapi dum ho tajak uroe nyoe na. Meunyoe uroe nyoe inong meusenan dum Sinta, Sinta Cafe. Iba aneuk tanyoe keunan bak kafe, teukeudi tajak ngon agam na péng ka jeuet lah. Ma meunyoe agam hana péng pakri tanyoe. Peue taboh bang? Hai jus, jus pu, justru hana péng, neuboh putéh mantong. Pah ada, até hana péng boh putéh. Maka kafe nyan beuleuheun teubeutôi kon han jeuet, jeuet. Ilong sép galak pak geuchik ubah mantong nan sang bèk kafe nyan, nyan bu. Sang cocok di Aceh kafe. Tapi na keudè-keudè syara nyang na kafe rot keu neugantoe meuseu Bang Deri kafe neugantoe Bang Deri Islam mantong. Doa rahmat dan sejahtera, marilah sama-sama tasanjung sajikan kepada tokoh revolusi alam sedunia, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meuri gampông nyoe na beuet bandum nyan, ladôm gampông, até tajak takheun nan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, geuceukiek dong keudroe geuh. Gampông nyoe meuri Pak Geuchik na beuet bandum. Até takheun nan Nabi Muhammad saat nyoe, ngop-ngop geuseuôt sallallahu alaihi wasallam. Meugeureutok tenda nyoe. Ie nyang na bak tenda ka abéh tho. Luar biasa gampông nyoe. Beunteupeu nyang bak jalan seumangat that deungoe dakwah, deungoe jinoe. Lam syeuruga singoh na boh kayée geubi geutanyoe geupeunan deungon boh haula. Peue boh dah? Kan boh songlap, boh haula. Bék enteuk salah kheun boh peue? Boh songlap. Ka meuramah lôn, troh Teungku Saiful Mulyadi dari Kuta Awe Samudra Pasé, geujak u Blang Teufat Timu, geujak peugah lam syeuruga na boh songlap. Ka undang lé droe kudakwah, boh songlap kupeugah. Maka beugét neudeungoe, boh haula. Mak nyang i luwa cukup serius deungoe dakwah, ho neupak geuchik na pangku neupeuduek keu ureuëng jih. Pak i luwa na adék nyang teungoh lam lingkue. Weueh lôn kalon, kareuna geukhém teungoh lôn dakwah, sayang lôn. Rekom, peutamong, peutamong, peutamong. Masya Allah, tamong mi, tamong neukiban kupék deurajat droeneuh. Tamong mi, walaupun droeneuh peurumoh geuson, peurumoh RT, peurumoh RW, tapi uroe nyoe bukan melihat itu, tapi kita melihat até teungoh deungoe dakwah, ék deuk igoe ka beureh nyan. Ka beureh. Peutamong kursi, kok saboh sagai kursi? Ho kursi lam gampông nyoe dum ka. Ka. Hana kursi hana kulanjut ilée, kujak ié baneuk. Grah demi. Dua boh, boh iték iju bunoe buhan grah tu. Ka ureuëng mumat nyoe, nyoe. Ureuëng mumat nyoe keumi na nyoe ka meuramah tu. Lam peuduek nyoe, nyoe. Ka. Simak beugét. Lam syeuruga na boh haulab. Boh haulab nyan leubeh rayeuk daripada boh apel, leubeh ubit daripada boh geulima, leubeh mamèh daripada madu, leubeh putéh daripada susu, bahkan leubeh empuk daripada saripati ataupun lunak. Maka para sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, keusoe teuma neubi boh haulab nyan?" Maka Rasul menjawab, "Boh haulab neubi kepada umat-umat lôn, manakala deungon nan lôn, iteupeue kheun sallallahu alaihi persis lagée gampông nyoe. Até takheun nan Nabi Muhammad, ngop-ngop ureuëng kheun sallallahu alaihi wasallam." Lôn ulang sigoe teuk, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Dan kepada keluarga dan sahabat-sahabatnya sekalian yang rela mati-matian memperjuangkan agama Islam di tengah-tengah umat-umat jahiliyah yang biadab, yang mempertuhankan berhala. Alhamdulillah, dengan berkat pengorbanan dan perjuangan Nabi geutanyoe beserta keluarga dan sahabatnya sekalian, sehingga tertanamlah Islam di dalam lubuk hati sanubari geutanyoe dumna sampai trok daerah Blang Teufat Timu nyang geutanyoe cintai nyoe. Ulôn tuan muliakan kepada Teungku Geuchik selaku tokoh pemerintahan. Lôn kalon Geuchik droeneuh garang that-that. Até geuék keunoe lôn pike ka hana payah lôn lé dakwah. Meuintelektual peugah haba beuhe reman lom. Ladôm Geuchik até ék kata-kata sambutan, "Assalamualaikum, wabillahi taufiq wal hidayah." Peujeuet Geuchik hana peugah haba, ya keudroe nunggu. Geuchik inoe hana. Nyang keunyoe rupanya Geuchik nyang viral baroesa tipak meh. Teungoh awak main judi, upike sa awak nyoe meuduri. Geuchik, trok meurumpok dua na lôn kheun meunoe. Geuchik, badan droeneuh hi Kopassus na kheun meunoe. Gohlom lôn eu gobnyan ka lôn teupeu gobnyan reman. Maka peureulée Geuchik beureman, bék ladôm Geuchik tinggi-tinggi, tinggi-tinggi. Na masalah lam gampông, até jak, "Pak Geuchik, Pak Geuchik!" Puah. Ilôn deungon na masalah ngon lakoe ku. Jadi peue teuma? Hai Pak Geuchik, neutangani dong, tubok droe nyan. Mang Geuchik leumoh. Eh, boh meunyeubah. Meunyoe gobnyan na geureutak. Oh, kuteumok droe. Pak keuneuk teumok aku. Kuteumok kah ilée, apa kuteumok lôn ilée, Geuchik. Meunan cit mak Teungku Imum geutanyoe lam gampông beugarang-garang piréh Teungku Imum. Bék Teungku Imum neukira laju, teuh na masalah troh ureuëng jak klik, "Teungku Imum, Teungku Imum." Peue? Habéh imum. Peue? Ilôn ilée keu maulid abang nyan. Peujeuet. Keu Teungku Imum. Meunyoe Teungku Imum leumoh, keu peujeuet gun. Peujeuet. Ilôn baru tiga salah kuboh kuah. Kuboh kuah ku ka gua-gua. Nyan roh kuboh. Asam nyan roh kuboh gula lam kuah Teungku Imum. Jadi peujeuet. Angkat keuteumok aku ilôn. Neuboh iték bak ulèe. Ilôn pokok jih Teungku Imum neuproses lôn. Paham Teungku Imum. Ka peue-peue nyang mulai pikir keunong corona Teungku Imum tanyoe. Padahai tunyok nyan proses Teungku Imum, tamong lam utak Teungku Imum paham leubeh lôn. Tapi meunyoe Teungku Imum beuhe, tunyok ulèe ni. Timbak bak dhoe keuneuk. Tapi kekah lôn hana jurôh takuak beuet jameun ulam nyoe. Meukah jok kupeunang keu nyan maté ma keunoe keu. Nyang Teungku Imum kreueh. Peureulèe Teungku Imum beukreueh lam gampông. Dan ureueng inong teungoh na masalah beuleuheun, bèk klik-klik bak jalan. Ai meuseu rumoh Teungku Imum inoe klik ka idéh phon. Teukeudi peurumoh Teungku Imum na jantongan ureueng geusuan paki. Geupeugah Teungku Imum, "Abu, Abu, sang su genderuwo ka troh keunoe, Abu. Sang meutamah tok." Meunyoe peurumoh Teungku Imum nyan jantongan maté bak geudong nyan. Ureueng sampéng na aneuk kadang kiban ka iklik teungoh demam. Sang burông tujoh, sang kon tujoh. Lapan ijak burông. Troh bak rumoh Teungku Imum dok dhoe, ang peurunoe mandum. Assalamualaikum, Teungku Imum. Inan klik, lheueh geubuka pintoe Teungku Imum, barô klik. Teungku Imum. Ilôn Teungku Imum. Teungoh na masalah. Meunyoe lagèe nyan lakoe Teungku Imum, hai ku mudeb ngon gobnyan Teungku Imum. Meunan peugah, bèk lé buka, lheueh buka, rab pintoe Teungku Imum, bak Teungku Imum ganteng sangat. Ka neuk peurubah droe teulimu Teungku Imum. Teungku Imum. Kote galak keudroe. Nyoe barô na keuseumpatan Teungku Imum. Karena ka jeuet tapaksa Teungku Imum. Keu lé galak Teungku ureueng. Bokhém lé siat nyang kuboh 5 ribèe teupeu kubungkôh meulayeue khém. Jadi bèk lam leumo Teungku Imum neujak klik keunan. Meunyoe Teungku Imum peurumoh tabiai keubeue nyan sigoe geupok laju. Siap bam keudeh. Ka keudeh droeneuh lam mon tuha bum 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 keudeh ka ha meuteumé meudepan masalah. Bèk lam leumo Teungku Imum. Meunan cit ladôm lôn kalon ureueng inong barô beuôk geucukah lé peurumoh. Ék noe haba, ék noe geuba ka nyoe keucit. Meunan peugah, Teungku Imum, dah hai keumudeb ngon gobnyan. Barô beuôk salah deungon kuah, geusoh lôn dua pat, geusoh sipat. Maka mulai malam nyoe lôn keuneuk pasah Teungku Imum. Kheun lah Teungku Imum, hai, bèk lah tanyoe lagèe nyan. Hanjeuet buka aéb lakoe. Hana yo lé gata singoh geutiek lam neuraka. Teungku Imum! Meunyoe lagèe lakoe Teungku Imum, gohlom geutiek gob keudroe ku. Nyan ureueng inong deungoe beungèh, gohlom geutiek neuraka gob keudroe. Geupike gobnyan mangat rot neuraka tabeudôh beureuséh mak lampir, habéh tong ôk tu. Nyan pike bèk-bèk engkeu meunan kana leupah tu hanjeuet jih. Ulang ku gob keudroe kana payah preh malaikat tiek. Nyan teungoh beungèh memang tamaklumi. Meunan cit bak traweh, teungku-teungku, nyoe karab traweh, bèk tapeugah, piléh imum-imum nyang muda-muda bacut. Bèk teungku imum, teungku imum tuha sayang likot. Tapi meunyoe imum muda, bak idong imum. Bismillahirrahmanirrahim. Di adék Baiti teungoh icroh boh manok, ka padahai. Nyan sungsang bak Bang Daud. Meujiplueng bagah ayak sok bajèe, ka musok BH luwa jih. Plueng bagah meuseujid, trok keudeh meuseujid kop. Geuh lé ureueng sampai. Hah? Adik. Hah? Hah? Soalan na hal kau mesti paham ke tu? Alah na hal kau di dalam masjid dia meramah. Ha, kan? Peujeuet karena bunoe yaitu pengaruh, pengaruh su, lagak su bak ibu kan kena mak até lagak-lagak su. Até lagak su mangat deungoe kan? Ladôm meuseu teungoh imum göt mangat likot teuhayông lagèe lam moto Chevrolet gitu. Kadang ka tuwoe keu nami nyan sah seumayang. Bék leupah peulazat droeneuh ka tawoe keu amin. Ka assalamualaikum, mata neudong droeneuh bateue. Meunan cit na teungku imum nyang tuha bék sineukheun ladôm ureuëng kana cabak tabah. Bak geudeungoe, "Allahu Akbar." Nyang likot teutap na basa. Ka meuramah teuh. Nyan meunyoe meunan lambat geubaca adan tuha geuh, sang jadeh tawoe poh 12 malam. Man meunyoe geudeungoe lé gobnyan paki meugeutaka teuh, "Allahu Akbaru kabira, wallahu wajah tu, wajahmu," ureuëng meukeumeuki. Ada nyang beukheun wajah tu, wajahmu, salah. Na wajah tu, wajahmu inan. Bang tukok sigoe tu. Bah meunan, ka lambat lagée lambat keudeh nan. Teuka lambat bacut ka, tayudong jih, bibak tayudong phon jih, sab tayudong kon ni seumayang jih nan. Aduh buyung, mengapa lupa padamu? Selama engkau di rantau, ku tunggu-tunggu dirimu. Keu seumayang jih lagu jeuet jih. Nyan lam kulah peuleueh laju. Gob hanjeuet, jih pih tanjeuet. Nyan ureuëng nyan adalah ureuëng nyang até kalon gob susah beungéh na lam gampông nyoe. Cuplikan eunteuk tapeugah lom. Oleh nyan lom penghormatan lôn tuan lom, yaitu kepada Teungku Imum, ka takheun nyoe nyang selaku tokoh agama. Beuneusayang keu Teungku Imum. Bék iron teuh keu Teungku Imum, até peureulée na khauri bak rumoh. Meulinggai mak neuh. Nyan bereh Teungku Imum. Até-até masalah laén, pané Teungku nyan. Pané Teungku Imum nyan nikah. Meuék leupah. Pam meulinggai mak nyan teupông Teungku Imum neukheun bak dasumiet kamé keudeh lé. Meunyoe kheun Teungku Imum até teumanoe bak dasumiet, pah até bak dasumiet teumanoe manyét. Nah, maka Teungku Imum bék neukheun ureuëng nyan tungkang, yaitu peuleumah jalan singoh até na khauri bak rumoh teuh, na meudoa dua ngon pat geuchik. Ha, neujaga peugét. Oleh nyan lom kepada Teungku Tuha Peuet. Ha, neusayang cit lam gampông nyoe, penghormatan lôn tuan. Juga lé nyan kepada pulom, kepada sor lom. Ha? Kepada Abu Mukim. Oleh nyan penghormatan tuan kepada Babinsa yang luar biasa, Pak. Memang droeneuh NKRI harga mati. Jareueng na teuntra deungoe-deungoe dakwah lagée nyoe. Ladôm teuntra galak mé beudi teugai. Jadi mé beudi gobnyan ada plueng cimandum dah. Nyoe lagée-lagée nyoe keuh Babinsa yang butuh ke sport. Semoga beliau sukses selalu. Ka harôh gojak neupak keuneuk doa. Pak polisi na geujak Kapolsek? Na geujak Kapolsek? Hana, tameudoa mungkin gobnyan teungoh na meeting keluarga. Mudah-mudahan gobnyan pun beugeubri rahmat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan juga kepada seluruh perangkat desa, teungku dusun, RT, RW. Lam gampông nyoe barô lôn deungoe, peue ju, pike jak u blang, ruwah ju ie, ruwah ju. Teungoh tapeugah nyoe, teungoh ruwah ie. Bukon habéh lé penghormatan. Nyai peugah teunteuek meunoe han, i teungku nyan meukanek muda tan. Nyan geulantoe yak kheun nyoe nyan. Sang kamoe teungku cukôp hék ka meucang-cang marlin dan teupeu teungku. 13 uroe kupreh droe tan neubi penghormatan. Kon hana kubi, teungoh kupeugah keu peutinggi-peutinggi. Hai, kon buet mangat diacok ôk ateueh bak u nyoe. Abéh dada teuh. Lôn bi sigoe droe keusantai mantong. Bék ka pancéng-pancéng lôn. Nyang sigoe tak kupeugah tadi. Bék ya, keu viral malam nyoe gampông nyoe, peugah haba. Lupa and like and share, ku Saiful Mulyadi ente. Ka. Dan nama seutôt lôn, neuseutôt ju Teungku Saiful Mulyadi. Bék bak hameh seutôt hana. Bak YouTube, Facebook nyan jeuet. Ka. Jangan habéh ni dakwah, penghormatan habéh. Maka poh peuet lé dakwah mak, sabab lahé Nabi poh peuet. Keuneuk-keuneuk suboh lahé Nabi. Pah tapeugah poh limong lahé Nabi, beureh enteuk. Neutem dua. Masya Allah. Seudeukah hana payah tamah, keu nyan taharab tanyoe. Hai gurée lôn geupeugah na dakwah aju. Keu gurée lôn. Bék na pike-pike seudeukah. Meunyoe jok cok geupeugah. Hai nyang geuyue tulak peue, kon bala kah? Na itulak péng. Seudeukah na itulak. Empat seudeukah Ban Daud, na tulak seudeukah, na ureuëng tulak seudeukah. Bala tulak, seudeukah hana payah. Maka nyang bék patok-patok na ijok cok, wahai gurée hana ijok, woe ju. Paleng ukeue kutanyong kajak lom, Fuad. Kujak gurèe. Nyoe dah. Teutap tajak dayah aku. Dayah tanyoe beuet Tanah Pasir. Darussa'adah Madang Pakeh di bawah pimpinan Abati Ruswan. Ci tanyong nyoe, sigohlom lôn dakwah geukheun lé gurèe. Hai, kajak dakwah boh, tapi bèk tuwoe ka bisnis keu gurèe. Meunyoe droe hana kapeugah bisnis, bèk kadakwah. Meuduladong meureueng-ureueng ka dah hana buet, tajak bak khauri, até culok lam bèk roh jingeue teuleupah inan. Peue 50, 20 lé nyoe. Ma meunyoe na péng droe na bisnis, 20 kaboh, 10 ribèe, hana kaboh bijéh, nyan kon. Meunan cit malam nyoe hana kajok, hana buet. Hana udah lah, ha, dia dah preh dengan tu. Hai kon preh lôn, kon preh tia trek moto. Weh, jangan udah lah, lah betul teh lego. Bereh, nyang keunyai kon, ikhlas dakwah. Bèk ladôm meutai jok di ka hari bang lé nyang ka mandum. Di dijok, le jok, tetap jak. Takbir tiga. Masya Allah, masya Allah, masya Allah. Ka, iem, penghormatan nyang ulôn tuan lom han lupa kepada panitia pelaksana dakwah, mulai daripada ketua panitia dan juga kepada seluruh anggota lôn kalon bhèk leungkap, troh bak radio na bunoe. Idroe teungoh kutoh ié. Rojor, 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 ka kuplueng idroe. Lôn pike mak komplit nyoe. Rojor, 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 rojor. Ikheun lé ketua panitia bak lôn, "Oh, gata apa?" Lôn teubiet. Pane teungku awak nyoe ban tajok radio keu nyoe. Tapi deungon. Nyan radio ka ma abéh-abéh baterai malam nyoe. Abéh-abéh baterai bulan-bulan santai tu. Bèk baru ma radio ka rojor, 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 rojor je. Teujaga Honda apa, moto apa ka beureh. Pun rojor, rojor, lapan dah rojor. Ganti lé ka sibok nyan, hantu meunurot dakwah, rojor, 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 oke, ganti. Geudeungoe dakwah di ateueh dah peugah. Ladôm panitia pane tinggi-tinggi, tinggi. Aduh, dalam rojor brok jitu. Dakwah geudeungoe di ateueh peugah nyan peureulèe cok. Tapi hana peue cit, luar biasa gampông nyoe. Kai tapék ngon pat tagodi. Ka meuramah saboh. Tapi ke pak geuchik ka hana ureueng nyoe ka? Nyoe kiban, pat neuk duek nyoe lah, habéh han sé kursi. Soe peugah keunan hana ureueng gampông nyoe? Soe keuneuk peugah hana ureueng? Keuneuk tumok di lôn malam nyoe. Bak geutapui ureueng peunoh ureueng. Ureueng meukat meunan, pat teumeung ladôm bak dakwah ureueng meukat, ureueng meukat kacang dah kan? Ngon es krim saboh teuk jagong. Gampông nyoe persis pasar malam nyoe, paboh pepem nai. Nyan bloe, sama-sama geupeureulèe uroe lahé Nabi. Nyan saté bloe siat teuk. Na jagong puyang na becak-becak bloe deungoe menuju. Nyan beutôi ureueng, bèk gadoh deungoe dakwah kacang dan geubloe goh hék ijak meukat. Nyan bungkôh saboh, hom ka kacang, bungkôh saboh, preh keu lôn teuk. Nyoe baru tamulai dakwah. Dan juga kepada seluruh pemuda nyang na lam gampông nyoe. Mudah-mudahan aneuk muda lam gampông nyoe beugeupeumeurah jeulamé lé beumateuan nyang mata duitan. Mak lagèe ma, payah lôn peugah tanya uroe nyoe mak nyoe. Cukôp geuhon ka jeulamé ureueng inong. Ureueng ijak biasa 12 manyam iteungoh, na iteungoh lom. Meudeh mak ka meunoe. Malam nyoe mak lôn mulai dakwah laju. Masyarakat muslimin sedang pendengar ceramah tuan muliakan. Lôn tamong phon aneuk muda lé. Neukalon jih mak nyang kira-kira item jak beuet sigoe minggu sigoe keunoe bak pengajian. Neukalon lam acara nyoe na roh jih panitia keu jih laju tulak lhèe-lhèe manyam iteungoh kan jeuet. Masalah asoe kama teuk geutanggong lé Teungku Imum ngon Teungku Keuchik. Keu nyoe aneuk muda. Keupeue neusipèng gampông le that nyoe? Na pakat subsidi mu? Pakat that nyoe bak pri. Péng nyan ka geujak keu jeulamé kah tu. Lueng-lueng ulah habéh banjir teubeun-teubeue. That galak dah bak pri mak. Jadi mak neukalon laju item jak beuet nyan jeuet neupeulewat ataupun ka hana lhèe siteungoh, peuet-peuet manyam koma dua ka jeuet. Bèk jinoe takalon ijak dua krek ukeue lhèe krek likot ka 17 manyam iteungoh lé. Neupike mak mangat mita si manyam jinoe. Adak meusimanyam 500 ribèe, nyan 20 manyam kamoe ék. Nyoe simanyam padum ka aneuk muda? Ha, ikah kira-kira meuh meuteumé kawin bèk lé. Nyan mak jeuneuh cok keu meulintèe mak. Maka ya inong malam nyoe meudoa, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi ya Allah, beumeuteumeung lôn linto beukaya." Na pakat? Pane pakat? Bèk salah meudoa, bak takheun, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi beumeuteumeung linto beukaya." Meugeubi teuh kaya, lheueh kawin ka kriet. Maka beutôi troh doa mak beuh, bèk meudoa, "Neubi ya Allah ya Tuhanku, meulintèe lôn beu ék Pajero Sport, moto Fortuner pijeuet dan Carry pijeuet, tapi jina péng di rumoh. Amin." Aneuk geuh. Pam geubi kaya ka kriet. Lheueh kawin ngon linto nyan, bloe capli payah tuléh. Capli kléng 2500. Capli ijo 3200. Minyeuk 5000, boh tomat 2000. Halia 15000, bawang 5000. Ka jak sikula lom tanyoe nampu. Na mak ladôm linto neuh nyang model meunan jinoe. Nyang kriet that. Nyoe lôn peugah udép geutanyoe beuleuheun ka bak jameun now. Jameun now nyoe istri kurang cantik, penampilan kurang menarik, membuat ureueng agam ingin pindah ke lain hati. Beutôi ureueng agam? Ih, hai beutôi geuseuôt. Preh jinoe kudang rot droe nama. Tapi troh lôn keunoe stop. Itu bukan musibah. Akan tetapi, andalah hai ureueng agam yang harus merubah. Sediakanlah rupiah. Ingat, kesalahan bukan ada pada wajah pasangan anda, tapi pada dana rumah tangga anda. Ya, mak? Até kudang rot droe beumeugiwang bacut. Lagèe ceurapai mabök droeneuh kudang rot droe. Aku bela droeneuh nyoe nyang. Beuneuteupeu, semua butuh modal, bung. Ladôm peureulèe peurumoh beutari bihi Barbie. Até geulakèe péng sabe nyang geubi. Padahai geuneuk bloe sabon Siswi, nyak hi Syahrini. Mada sabon B2 kureueng, lam pageue neujak keudéh. Mada gadôh bèe geutiek sagai. Beuteupeue arti suami, suami, semua uang adalah milik istri. Ya, mak, man istri tu. Kon istri beulaga. Até teuyak beuet lam raga beuih droe. Istri kiban cit. Na pengajian jikot nyan bi bonus, mak. Nyan jeuet bi bonus keu mak-mak nyoe. Sayang teuh keu ureueng nyoe. Na deungoe dong. Dan kamoe agam pun mak bèk beungèh neuh. Kamoe seubeudoh meupeuet jeuet. Tapi cukup parah uroe nyoe, sayang keu Nabi, cinta keu Nabi, bak na kawén peuet bèrèh Nabi Muhammad. Até seumayang tarawèh tan na tasunat. Ikot sunat Nabi, kawén-kawén peuet saikot nyan. Seumayang sunat sigohlom leuhô nyan hana bak gobnyan. Seumbahyang sunat tahiyat meuseujid hana bak gobnyan. Gobnyan bèrèh Nabi Muhammad bak jeuet kawén peuet sagai. Na lam gampông nyoe, ikot-ikot sunat sagai bak kawén peuet sagai na. Nyan alèh neurok beuraya laju bup, bup, bup lhèe goe bak lueng. Dan mak kamoe seubeutôi jih meupeuet jeuet, saboh mantong peurumoh tajak u keudè meunyoe basa Inggréh nyoe tho. Nyoe keu Iswan. Nyoe kon saboh keu Iswan. Dua boh dah meukawen soe dong nyoe. Baru istu. Man kiban sipah, nyang keu lhèe boh pah dah meukawen. Ada tajak nyoe soe, nyang keu nyoe istri one, two, three. Kamoe beungèh-beungèh tu, Bu. Kamoe seubeutôi jih meu one, two, three, four jeuet, walaupun phong ka tuwé hana ngon bloe lé. Nyan beuneuteupeu ureueng-ureueng seutôt nyang kadang-kadang bak mita pahala, tapi han ék neubi keuadilan, nyan meuramah neuh meunyoe han ék neubi keuadilan. Ék saboh nyan peutimang mantong. Bèk peurumoh droe di rumoh nyang ka saboh, até tawoe keureuja, takalon jih meutamah hék teuh. Peue hék teuh man, bajèe daster di rumoh. Di inong pih até ka troh rumoh, bajèe daster keubesaran bak bintéh. Até geusôk lhèe blaih pat ka beukah. Tapike peuninggalan masa konflik di Aceh. Ka geumeungui rumoh, até geuteubiet sagai cukôp hayeue geuh. Tapi lam rumoh, ôk ka lagèe ôk ma breuhôi. Ipeugah linto tawoe rumoh meutamah hék, "Mak, Abu, neukalon peurumoh na neulagak lé, nyoe bék neucre lé. Deungoe Abu, ho neudum. Peue ka teungeut, bak masalah modal ka teungeut dum. Kalon peurumoh lagak lé, mé keudéh u salon, ka nyoe." Peue ka khém that nyoe salon tamé. Cuma muphom jih bék lagée awak nyoe, kajak krut bulée keuneng nyan hana mensyukuri nikmat Allah, hanjeuet. Ladôm ka ikrut nyoe, ikrut bulée keuneng, itakat ngon spidol, nyan hanjeuet. Ladôm-ladôm troh bak salon ka ipakée alis badai, nyan hanjeuet. Sigoe-goe alis lumba-lumba, hanjeuet. Ladôm alis keukarak meunoe meukuprak. Lagée moto beko nyan hanjeuet. Tapi meunyoe geutanyoe tajak bak peurumoh untuk servis pori-pori nyang ka teuha raya lagée teuha guha, nyan jeuet. Teukeudi puwoe sigoe hana göt, mé sigoe teuk. Meunyoe puwoe keudua hana göt, mé sigoe teuk. Meunyoe bit puwoe keulhée hana göt peurumoh geutanyoe, nyan bék peusalah keu peurumoh, ci pareksa, mungken kadang mata kureueng paih. Na umu 52 thon, até neukalon peurumoh dua boh boh idong deuh ka. Nyan kiban modif lom, kiban modif lom. Beungéh lé geurinong hana mampu uroe nyoe. Tapi bék cit ureuëng droeneuh uroe nyoe neujak kalon bak salon. Ka neujak olah make up ka lagée mi ong mirah-mirah inoe. Neujak ngon Honda Vario. I Syahrini jeuet, lheueh jiolah nyoe cukup lagak, ipeuputéh muka, jiboh inoe mirah lagée boh melon mieng jih. Iék jet pribadi gob. Idroeneuh jak bak khauri lheueh neuboh cilak cukup lagak meuneuék di Honda Vario. Gruh, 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 likot, gruh, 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 oh, gruh, gruh, gruh. Beunyang na keuleupeng-keuleupeng ék leumo ipo muka, muka, muka madu. Keu bulée keuneng alis badai ka jikali, kali, kali puali ceurapai jih. Igob neukalon teumpat, maka uroe nyoe mak neukalon juga penyesuaian. Bék takalon uroe nyoe meungui kadang kon kadar droe. Daerah kamoe ideh ban-ban nyoe ka ipeugah iteubiet, oh, untuk peutari droe. Biasa geutanyoe, oh, peue nan ni? Oh, tapageue tanaman geutanyoe. Uroe nyoe igoe-igoe ka ipageue, bék itamong kaméng lam lidah jak duek. Ladôm uroe nyoe lheueh khém boh igoe kawat, boh mutiara sineuk inoe, até khém kling lé deuh. Daerah kamoe nyang kaya boh igoe kawat, biasa igoe pageue, pageue tapageue tanaman, ijih ka igoe ipageue. Icok mutiara pam igleng sineuk, até na péng tatanyong, "Ho neujak jak?" "Wak jak u pasi," kling lé deuh. "Pungkot neujak mita?" "Ungkot keurisi," kling lé deuh. Tapi ban-ban nyoe hana lé péng, hana lé ngon servis, igoe kawat ka meukupak. Mutiara ka rhot, até tatanyong lé nyoe, "Ho ka neuk jak?" "Wak keumeukot." Putra na lam krueng, kok krueng. Hai bék deuh lé. Meunyoe bunoe nyoe, até na péng jak u pasi kling. Wak mita ungkot keurisi kling. Maka geutanyoe até na péng biasa, hana péng pun teuleubeh-leubeh mak ureuëng droeneuh uroe nyoe. Bék cit walaupun lôn peugah mandum péng untuk suami nyan adalah péng keu istri, tapi neukalon cit kadang suami geutanyoe hona gunakan péng, bék teuga-teuga that neumeuhintue bak beb. Nan deungoe mak. Udeb nyoe uroe nyoe, nyoe ka peunghujong. Mudah-mudahan geutanyoe deungon seubab geutanyoe cinta keupada lakoe geupeutamong lé Allah keu dalam syeuruga. Ma'asyiral muslimin, sidang peundengar ceuramah nyang ulôn tuan muliakan. Berhubung acara malam nyoe, Teungku Saiful Mulia, ka lôn baca droe nan droe bak judul. Rupanya judul jih geujok deungon Maulid Nabi, "Mari kita teladani akhlak Rasulullah." Sigohlom geutanyoe jiôh teumanyong, ataupun keuneuk lôn sampaikan dakwah, lôn keuneuk tanyong bak ureuëng droeneuh, soe nan peurumoh Nabi nyang phon? Soe nan peurumoh Nabi nyang phon? Nyan nyang ka meuramah. Soe peurunoe Khadijah peurumoh Nabi nyang phon? Pat na meurunoe? Hai, peurumoh Nabi nyang phon Khadijah nan geuh. Hai, bèk lé agam. Khadijah peurumoh Nabi nyang phon. Aminah mak gobnyan. Hai Abu, bèk ék ibalot, hai mak, bèk ék ibalot lé gob. Hai, lôn tanyong neubuka parabola deungoe dakwah. Neubuka sangè. Lôn tanyong, soe nan peurumoh Nabi nyang phon? Peurumoh Nabi nyang phon kon Siti Hawa kah? Alah. Neupike-pike lé kujak ié dua neuk. Alah, mak eu, that leuh kali nyoe. Iya, beuna, bahasa Indonesia jinoe meuhan. Aduh-aduh, gapuk ini. Hai, lôn tanyong meunoe kon, soe deungoe lé, bèk dawa-dawa, bèk sampai terus lah peungoh-peungoh nyoe tu. Geutanyoe insya Allah, ateueh bungong jeuet tadong, walau rhot keudeh. Keumpat, meunyoe that panah keunong peugah ban tu. Ya ateueh bungong lôn dong, walau rhot. Até lôn tanyong soe nan peurumoh Nabi phôn. Soe nan Nabi phôn soe? Nan peurumoh geuh soe? Man peue cit? Hai bèk ilèe, meunoe kan soal lôn. Soe nan peurumoh Nabi phôn? Siti Hawa. Ya enggak? Benar enggak itu, Bu? Kalau saya tanya, meunoe begini. Siapa nama perumus Nabi? Alah, perumus. Tak payah bahasa Indonesia dah, meubak-bak sigoe-goe. Tapi dakwah atau luar negara, bak-bak sigoe-goe cit. Siapa nama istri Nabi Muhammad yang pertama? Baru neujaweueb, yaitu Khadijah. Nah, tapi lôn tanyong bunoe, soe nan peurumoh Nabi nyang phôn? Nabi nyang phôn Nabi Adam, peurumoh geuh Siti, man peue cit? Sang geudeungoe dakwah nyoe teuh lawa, ha. Mak nyoe lôn peudong droe nyang inong ilèe beuh. Bèk neuwoe ureueng inong peujeuet. Meunyoe sabab lam dakwah, meunyoe ureueng inong geuwoe, ureueng agam tak geuseutôt. Ka, pula ujeuen-ujeuen lagèe nyoe. Buat hai meukawen taleur nan. Jeulaih mè mantong mita-mita lhèe manyai deungoe, lam pageue neujak lagèe deh. Meunyoe droeneuh hana neuwoe, ureueng agam hana neuwoe. Tapi meunyoe droeneuh ka neuwoe, beumeutuwah lôn. Siat teuk cum-cum sidroe meusileubèh göt kadang peurumoh geujak lôn bèk trép lam pageue trép jih ui plueng deh. Maka mak meunyoe cinta keu Nabi, droeneuh phôn lé duek. Karena mak nyoe barô tapeugah. Ureueng droeneuh sigohlom lahé Nabi hana yum. Bèk kalon lahé ureueng inong, péh bintéh laju. Ureueng inong lahé aéb. Maka uroe nyoe bèk beranggapan bahwa agama Islam keu ureueng Arab kon. Nyan, pulom ban-ban nyoe teumeung video bak YouTube weueh deh. Aneuk soe nan, aneuk Raja Salman ka ipeugöt baroesa band nah. Dan lôn kalon nyoe di 2023 rancangan dia akan membuat yaitu sektor pariwisata. Nah, nyoe hana galak ilèe jih masalah sektor minyeuk mak, jak peugöt sektor pariwisata. Na ka deungoe aneuk muda beurita nyoe? Hana trép lé sang kiamat donya. Meunyoe tanoh Arab ini buka pariwisata akan jihalalkan bukan muhrim, jangan mimpi. Donya nyoe trép mantong kiamat. Lôn kalon pergaulan aneuk-aneuk ureueng nyan uroe nyoe nyang nanggroe Arab ngon awak barat, maka meunan kheueh keujadian. Maka adoe lôn bak malam nyoe nyang ulôn sayang, berarti tergantung pergaulan geutanyoe. Agama Islam geupeutreun kon keu ureueng Arab mantong, tapi geutanyoe dumna nyang lahé di ateueh peurmukaan donya nyoe. Peujeuet geupeutreun idéh phôn di Arab, karena idéh paleng parah, dan peujeuet Nabi Muhammad hana geupeutreun i Blang Tufat Timu. Peujeuet Nabi Muhammad geupeutreun idéh nanggroe Arab, karena idéh paleng parah. Dan geupeunan yaitu deungon zaman jahili. Nyan, mak. Taneuk peugah zaman jahiliyah merupakan bangsa yang bodoh. Mereka hana bodoh. Mereka mampu berperang. Mereka mampu berdagang. Akan tetapi, zaman jahiliyah itu merupakan zaman porak-poranda moral dan akhlak manusia. Mak, rupanya jameun jahiliyah ikalon ujeuen meuseue that trép ka hana ujeuen meuseue. Nyan ipeusapat ubé nyang na kibas-kibas saboh neuh. Meujikat ôn kayèe bak iku kibas, meujitot, pah, jitot. Meujipuplueng ubé nyang na binatang teraniaya lam padang pasir, ka tutong punggong, maka Allah sayang terhadap binatang teraniaya, geupeutreun lah ujeuen watèe nyan. Na i Blang Tufat nyoe, trép that ka hana ujeuen, tajak drop kaméng keubiri meudua boh. Taikat plastik bak iku kaméng, meutapuplueng bak lapangan na lam gampông nyoe mantong. Geutanyoe hana payah, meunyoe peureulèe ujeuen peuduek dakwah aju. Hana payah ikot bangsa jahiliyah. Meunyoe bak watèe nyan bangsa jahiliyah jikalon yaitu unta cukup lagak boh pha asoe babai, babai, babai. Maka ureueng galak that keu boh pha nyan mandum. Boh pha, boh pha. Boh pha, boh pha, mak, boh pha. Biasa deuh jinoe bak TikTok dum boh pha, mak, boh pha. Neuturi boh pha, basa Aceh boh pha, basa Indonesia paha, basa Inggréh peue neudah? Ha, boha. Kana bahasa baru lam judul dakwah. Boha, di Bangka Timur terdapat boha. Nyan jaga dum boh pha nyang kana na bak TikTok uroe nyoe, ban-ban nyoe ka iteubiet TikTok modern baru. Geupeunan deungon TikTok DJ Bonbon. Nyan ban jaroe uroe nyoe. Aduh, puap lé kadang. Teungoh tajak binéh jalan ipeuduek HP kadang lewat kaya ipeugot, oh, TikTok DJ Bonbon, paham geutanyoe binéh nyan bom lam lum tu. Nyan beuleuheun mak, aneuk-aneuk uroe nyoe nyang ka gadôh urat malée bak TikTok, iteubiet DJ Brosa. Uma sang galak keu DJ dui nyoe. Tahôi tapeugah musik, ha? Dung, dung, blak, blak, dung, dung, blak, blak, dung, dung, blak, blak, dung, dung, blak, blak. Jaroe aneuk nyan wateuh, jangankan tapeugah inong lôn kalon agam-agam ka sama bak TikTok jaroe wateuh. Nyan peunteupeu singoh. Rupanya i donya meunan jaroe uroe nyoe. Singoh rupanya idéh. Meunyoe rhot jih lam neuraka singoh meunan cit jaroe. Tulông Pak Geuchik Blang Tupat Timu. Soe kah di Pak Geuchik? Lôn nyang main TikTok watée donya, tulông jaroe wateuh cit tulông. Ma meunyoe lôn Pak Geuchik Blang Tupat Timu, soe? Teungku Saipul Sireuteuk, neutulông. Meunyoe ku soe kah nyang main TikTok i donya, ku geutam bak mareh gohlom. Nyan hanjeuet geutanyoe uroe nyoe teubar aurat ladôm nyang inong, pleuh ôk-ôk peugöt TikTok mak neukalon uroe nyoe beuh, aneuk neubèk neupeuleueh dum HP-HP, cukup that bahaya. TikTok nyang teubiet uroe nyoe cukup that le, tapi meunyoe hana jaga aneuk neuh akan reuloh lom. Padahai Nabi Muhammad geupeutreun wateuh peurmukaan donya nyoe, geuangkat deurajat ureueng inong, tapi uroe nyoe ureueng inong ka jipeurhot lom keudroe deungon hana lé rasa malée. Keu nyan mak? Keu nyan abu? Ureueng inong hana yum, tapi geupeuék deurajat oleh Nabi Muhammad. Uroe nyoe ipeutreun lom keudroe mak. Na seudeh teuh mak? Na-eu lheueh lahé Nabi, maka wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Meunyoe beurokon ikalon boh pha anta hawa ipha likot, icang lé awak bangsa, peue nan nyan, awak-awak jahiliyah cap ikoh pha likot. Lhèe krek teuk pha meuhu-hu binatang teraniaya lam padang pasir sampai rhot ru darah-darah sampai maté mak eunta lam padang pasir. Nyan buet jahili. Na uroe nyoe, hawa neupha likot kaméng, neucok sikin bham neukoh, lhèe krek teuk tinggai inan. Na lam gampông nyoe? Meuseuna nyan biek jahiliyah mantong tinggai. Meunan cit droeneuh inong deungon lahé Nabi, nyan kheueh jeuet keu rahmat mandum. Jinoe neukalon droeneuh ka terkedepan mandum, bak-bak sabon neukalon ka droeneuh, bak-bak plôk kuaci ka droeneuh. Bak-bak meukat-meukat beunyang na pakaian gamba droeneuh ureueng inong. Kamoe meunyoe na nyang agam bak moto koh padé teubiet baroesa. Taéh hana kamoe. Maka mak beuleuheun mak. Uroe nyoe cukup bahaya di Nabi bak watée nyan geupeurjuangkan agama Islam. Geulawan jahiliyah, bangsa jahiliyah neu akhlak Nabi. Geulewat rot-rot nan irudah ibabah, plok lé irudah ibabah, tapi Nabi Muhammad hana beungéh. Sampai-sampai padum goe geujak rot nan hana lé rudah babah, sampai geujak kalon, geutanyong bak ureueng, soe rudah babah nyan sabe. Rupanya nyang rudah babah ka sakét, tapi geusaweue lé Nabi. Na lam gampông nyoe lewat duson rot deh, bak neujak irudah geuneuk ijo bloh bak daun. Neupeudong Honda Vario. Hei, rumoh tah nyoe? Hah, rumoh tah nyoe? Rumoh tah nyoe? Rudah jinoe bak ulée lôn toh. Kan pép-pép ka teumarot inam nyoe geutanyoe. Tapi Nabi hana. Di nan ipeulaku lé bangsa jahiliyah, tapi teutap neusaweue, tapi peue hasil teutap itamong, yaitu keupada agama Islam. Maka, neucok aju malam nyoe, meunyoe geutanyoe akhlak göt, nyan yakin kalah geutanyoe akan toe ngon syeuruga. Maka ureueng-ureueng nyang akan toe ngon syeuruga dan ureueng nyang phon geupeutamong syeuruga teumasok ahsanul khalqi, peurangui nyang göt mak. Toh peurangui göt, geutanyoe han akan peureunah bagah beungéh, han brok até geutanyoe. Meunyoe neumeungon ngon ureueng nyan, nyan jroh keuhidupan. Maka mak, lam donya nyoe na dua boh peurangui abu, na peurangui göt, na peurangui hana göt. Kiban teungku tanda peurangui brok? Peurangui brok Teungku Geuchik kon, meuseu neujak jih ikeue, itoh geuntot ateueh droeneuh. Na lam gampông nyoe geuchik. Neujak jih ikeue droeneuh likot, itoh geuntot jih. Meuseu neujak jih likot droeneuh, neujak droeneuh ikeue, itipak keunoe neuh. Bum teugaga, teugaga geuchik meuseu ikeue. Nyan peurangui hana na lam gampông nyoe. Oh, le that lagoe gampông nyoe. Bungkôh, bungkôh, taték langkong geudong. Ka. Neukalon uroe jameun Nabi, doktor nyang ikirém keu Nabi, doktor sakét, Nabi hana sakét. Peujeuet, rupanya pola makan Nabi mak bereh that. Geutanyoe uroe nyoe pane, Nabi ka lheueh geupeugah, nyoe teuh pajoh makanan, geuyue peuleupi. Hana neupruh ngon kipah, neupeuduek kipah angén. Geutanyoe hana, bak takalon meusé ujeuen, na ureuëng meukat bakwan, teungoh geucroh-croh bakwan, tacok bakwan, bagian pruh laba. Tapeugah lé keunong lambung, keunong peunyakét dalam, peue han teuma. Di Nabi meubu hana geupruh, nyan teungku, hana geupruh bu ka? Geutanyoe pat tapruh. Tapajoh makanan mangat, teungoh mangat, labah model pruh. Peue han keunong peunyakét? Maka deungon neukalon, malam nyoe seperti bejoh lé tapeugah haba. Lagée bunoe Pak Geuchik ikot, jak peugah akhlak, mandum teupeue akhlak. Cuma siat teuk lôn neupeugah ureuëng droeneuh, bék sagai-sagai akhlak nyoe jipuwoe lom akhlak jameun jahiliyah. Nyan meunan jaga. Hai mak, abu, jameun masa jahiliyah geupeunan paleng parah jameun jahili. Uroe nyoe ka troh jameun barô, geupeunan deungon zaman now, ya. Zaman now hana lé meurumpok ngon "Assalamualaikum", hana lé jinoe. Watée meurumpok ngon "Hi guys". "Hi guys. Hi guys." Lagée kuak na tu. Man meunyoe bak lôn ya kheun, "Hi guys," hana meukat gah lôn. Tapi nyoe kheueh aneuëk jinoe hai mak. Nyoe geutanyoe paleng parah udeb bak jameun now cit rupanya. Meunyoe jameun parah, jameun jahiliyah neutantang oleh baginda Nabi, uroe nyoe nyang itantang lé umat Nabi adalah zaman now. Han teurasa mak, dakwah Yahudi hana idong lagée lôn malam nyoe. Teutapi dakwah Yahudi rupanya rot segi media mak. Dakwah Yahudi rupanya rot segi pakaian. Dakwah Yahudi rupanya rot segi televisi. Lôn peugah lumbôi lhée ilée rot televisi. Lheueh nyan baru tacok lumbôi dua, baru tacok lumbôi sa. Na pakat? Bak pakat laju nyang hék kana droe ku. Hai. Media lagée TV. Rupanya le carông ureuëng meucinta uroe nyoe bak TV. Paleng bahaya filem jinoe peue nan ni? Oh, Ikatan Cinta. Sang na nonton sabe? Ah, soe nan rah artis phon? Andri bareh, rong soe nan rah phon nyang agam? Oh, Arya Salaka beutôi. Jok hadiah Pak Geuchik keuluwarga droeneuh. Jok Pak Geuchik. Arya Salaka, nyang agam soe nan sinong nyan rah? Iya, Amanda Manopo. Tuléh peugah deungon lam kubu na ipeungoh lé si Manda Manopo. Nyang geububoh lé malaikat sigoe lé Manopo geuboh droeneuh. Teuh ban-ban filem Rosa mak Utaran, teuingat filem Utaran nyan, Utaran, teuingat filem India? Watée puta poh 11, poh 1 uroe, iputa sampai poh 4, ka beureh, hana teumeung goda, itakat lom dari poh 1, teuingat Utaran mak, Utaran. Filem Utaran, filem India na nyoe. Filem Utaran nyan jipeuplueng sampai poh 5, ataupun ban-ban lôn baroesa 11 ka icok watée lé filem Utaran. Poh 1 jiputa, poh iteungoh 7 ipiôh. Peue tujuan? Nyak pre asa tanyoe. Karena bak taneuk minah hana empat cerita. Neuk, iem siat ilée neuk. Jadeh kuklik lôn-lôn. Ka iem neuk. Ka iem. Kukheun lagu keu kah satu saboh. Nyan ban cara pian neuk miet beuke peue. Ka, ho neumak dum. Ah, TV. Ah, lheueh nyan neukalon uroe nyoe gara-gara TV ka le awak carông meurampok bank ATM, jibobol ATM, jinoe kalon bak filem, prang. Jibobol ATM ka carông. Dan mak nyang cukup sayang lôn, beda that ngon aneuk jameun ngon jinoe. Aneuk jameun neukalon kiban polos dan até hana TV. Até lewat kapai hôi. Kapai! Kati adek sama! Lôn mak jameun lôn kon kupeugah gob. Teungoh-teungoh lewat kapai, teungoh main bola mak, bum, lewat kapai. Lôn dong laju, keuneuk peulop lagèe Ronaldo meunoe kudong laju. Puhoi, keuneuk peulop sineuk.